Anyị nọkwa ya na-ekwu ugbu a na ọ wụ ihe ndaba. Ọ rụrụ anya, ezi anyị nọ n'ime, ọtụtụ mmadụ nwere ndị na-ebe na-ahụta, ezi ahụ esi ugwu. E nwere mgbe e mere, mgbe a nụrụ nwaanyị ndị a, nke a ka m siri 20 bullet, ofu ngwuru, ori ka agụ bịa lụọ nwaanyị. So, ofe mgbe onye na-ekwu, ndị chapụtara ebe a, a na-abịa na-ekiri, a na-ekiri ebe ekiri. Ọ bụ ihe ọma abata ga na. Ọ bụ eziokwu a ga-eji enwe ihe ọmụma. Hello people, welcome back to the channel. How una dey, my people? Na I greet una o. I don come again with another tori, with another gist, my people. Today gist na about our superstar, our Afrobeat wey we know as Davido, OBO Adeleke. My people, today we wan talk about the matter wey im take go pay bride price for a beautiful wife wey we know as Chioma. My people, see matter, una know say when this matter rise up, a lot of people say na rumor, say e no happen. When Gistlover talk say, ah, Davido go pay Chioma bride price, they just do am low key, they no allow any camera for that place. A lot of people come dey say how Gistlover continue, how the matter. Una know say that Violet Headquarter, me I no know who dey behind that person, or that page, e no get wetin e no dey know or wetin e no dey hear. My people, today, oh, we don see am for social media space. Every social media platform don carry am, wey we don see the videos and picture wey Davido take go pay Chioma bride price. My people, una know say some people come dey ask that time say why e be say na the time wey dem take dey in a bad time or in a painful time na e go take pay e bride price. My people, una know say unto to Igbo tradition, my Igbo people wey dey here, they say as say baby Ifeanyi don go, if Davido no pay bride price, meaning no be im get the son. So na that one make Davido go pay am. Una know say left for Davido, the kind marriage wey e wan do, e go shake the ground, and very soon we know say e go happen. My people, na be the matter o. Na I come say, hey, hey, we need to hear this matter. We need to, you understand, because some fans be don dey react, dey talk say, ah, no be this time you suppose pay bride price, you suppose first wait make una mourn una son first. My people, una know say that thing wey happen na tragic moment, because no be wetin anybody plan for. Pikin wey dem just celebrate e 3 years birthday, e never even tey, make dem go party come, make dem go small get together for Ibadan before dem come. Na im house help call say, ah, pikin don enter water go. My people, you see how e be. E get as e be o, because the story, I believe say if you still dey ask Ifeanyi, if you still dey ask Davido how Ifeanyi waka, I believe say dem no go fit answer that question, even Chioma. My people, una dey see how the matter dey play dey go. I just pray make God continue to, you know, dey give them that strength, make dem take overcome this pain, because no be wetin go finish, e go still dey their heart forever. But make God bring that thing wey go come clean am, wey go come easy am for them. Say if they remember am, they go just smile pass, no be wetin they go dey mourn over again. My people, na be the matter o, because Chioma na, my people, una know say the Adeleke, they no dey use Chioma dey play. Na woman wey they like, na woman wey they dey respect, wey they value. Una know say the way Davido papa take value Chioma, e no value the rest baby mama like that. So my people, Chioma na one person wey even Sharon, Davido elder sister, the way they take dey talk about Chioma, you go know say na woman wey every man dey pray to get. My people, una dey see the matter. Na Papa Chioma na im dey say e wear this white, so wey we dey see wey e stand there. My people, na im be the matter wey just dey go for social media space. If you go around now, you go see am say, ah, this one na the day wey dem pay Chioma bride price. Although you no fit see them because the pain was too much. They dey into, they dey grief, so you no expect say make people come dey laugh, make people come dey happy for them. E no dey, because no be wetin they expect. Chioma no expect say na when his son go kpeme, na that time dem take put money for her head. No, na wetin person dey celebrate. The day when they dey do marriage, they pay your bride price. Na wetin person dey celebrate, na person happiest day. Except say you no ready put for the thing, you get am. My people, na be the matter o, but we just continue to dey pray for these two. Make dem dey go strong, strong, because the enemy dey try, but they no go succeed, because they just want make they scatter these two. But my people, God strong pass them o. God strong pass them, because OBO let us know say he don come back full and stronger. He say this time, no be the one wey dem take am unaware. This time dem no fit take am unaware, because nothing dem go fit do again. Na their worst na dem do that time when dem take baby Ifeanyi. So my people, una dey see the matter, una dey hear all the matter, and as we dey hear am say the Adeleke, dem dey encourage, dem really dey in support of Chioma, and they still dey support her. You understand? Still dey, you know, and just They say if you see the way that they take care of Chioma, my people, you yourself go weak, you tire. My people, they even new come back from vacation when they travel with the family, with Davido elder brother. When they go that place, na because of Chioma, they still arrange her just to make her dey happy, just to make her dey okay. My people, you see, and I make kind good then. Make family where you want enter, make they love you. If they love you, even though say the man no dey do well, the family, they no go use you play, because na so Chioma be. When even Davido dey misbehave sef, they say papa dey call, his sister dey call, they go dey beg Chioma, say make Chioma just give Davido small time. Say, ah, you know say na he still dey very young, so na youthful age na he just dey use am. My people, una dey see matter. This one na to say love dey. But in Sophia case or Sophia Momodu case or the rest one, they say e no dey o, na make Sophia, you know, dey vex like that. Say nobody regard am for the Adeleke place. Na only just that the daughter Imade na im dey value. She dey not value am, my people. You see am, but they say Chioma, they no even dey use am play. Even at this incident happen, Baby Ifeanyi comot sef. They say the love wey the Adeleke get for her, na now the love come too much. Na now e come be excess, because people dey talk say, hey, as this Baby Ifeanyi don comot for the way, because na that one be your jackpot before, and that one be your key to Davido heart. As he say na you give am first son. So now when Baby Ifeanyi don comot, now you go come do now. Ah, Davido go just leave am. You come go meet that one wey dey London, wey still get mason, this and that. But all of them dey disappointed, because why? Na now Davido the love, my people. People wey dey close to them say na now Davido love for Chioma, na excess, na mad. If e be dey level of 20 before, they say now na 80 or 100 na e dey. Even the family sef, they say they no dey use Chioma dey play o. This period, this time, the way they say they care for the Chioma, no be small. My people, una dey see how the matter dey play, una dey hear how e take dey go. But make I greet my correct correct people wey dey the house first before we go continue. How una dey na? If this one na your first time when you dey come across my channel, make you do me favor, make you hit on that subscribe button, make you put the post notification bell on, so that whenever I upload new video, you go be the first to watch. My returning subscriber, God bless all of una. I beg, make una no stop o, make una still dey support me dey go. Make una no forget to help me dey share and like the video as well. So my people, una dey see the matter o. Na the videos and the pictures na be this one wey we just dey see. So how Davido go take pay Chioma bride price, when people no believe say e really happen, because people think say na rumor, but they pay am due to their tradition, due to the way that they do something for Imo State, Owerri, Imo State, where Chioma for come. Una know say Chioma na Owerri girl from Imo State, so na their own tradition be that one. For Davido to get access say na him get Baby Ifeanyi, need to pay bride price. If you no pay the bride price, meaning no be him get Ifeanyi. Ifeanyi belongs to the family. So they say na all those things na make Davido go take pay the bride price. Although na trying period, although na painful period wey they take go do am, but what to do na just to claim the possession, say this one na my son, I wan bury am for my house or bury am anywhere. They say without that one, Davido no fit bury am anywhere wey he choose, except say he go leave am for Chioma papa house. So my people, una dey see the matter. I feel really for them o, but we thank God say they don get up from that plane, they don get up for the pain, they don dey strong now. At least we dey see them now, they go on vacation, they dey do things now. We are very happy because we dey feel say maybe that thing go weak them, say we no know as they'll take stand up, but God just dey by their side. They don stand up. Even the performance when the World Cup, when Davido go perform, a lot of people no expect say he go go. Even when him uncle sef, when he win that day for governorship, people think say Davido no go come, but he still come. Una understand, my people for Osun State, una see am. So na so e be, my people. Na im be the matter wey just dey fall enter social media space. Na say make I carry am come give una, make I let una know update say na real. Those wey still be doubting Thomas, wey still dey talk say Davido never pay bride price. Na say make I let them know say Davido don pay Chioma bride price full, and dem say na even the Imo people dey hold Davido chain. So my people, na im be the matter for today o. Abeg, make una help me share this video, make una like, make una drop una comment for the comment section, make we finish the gist for there. And I go see all of una for my next upload. Una bye bye o. Ọ wụ ihe ndaba. Ọ bụ anya esi anyị nọ n'ime ọtụtụ mmadụ nwere ndị na-ebe na ahụtọ esi awa esi ugwu. E nwere mgbe e mere mgbe a nụrụ nwaanyị ndị a, nke a ka m siri 20 bullet ofu ngwu ori ka agụ bịa lụọ nwa nji. So ofe mgbe onye na-ekwu ndị chapụtara ebe a, a na-abịa na-ekiri, a na-ekiri ebe ekiri. Ọ bụ ihe ọma abatara na ọ bụ eziokwu a ga-eji nwee ihe ọnwụnwa ndabata ọnwụnwa a na-asụ ka Chineke na-ana mkpụrụ obi obere Ifeanyị adịrị ka na ndị mmadụ n'aha Jizọs. Ezi chi mere nke dị mma.